Selâm aleykum, aziz dostlarım! ATR telekanalınıñ yayınında mahsus efirni seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve aqiqaten de aytayım, samimiy şekilde aytayım, men böyle efirni iç alıp barmağa istemey edim, lâkin ne yazıq ki, mecburım, çünki şimdi soñki alınğan malümatlarğa köre, işğalcilerniñ yapqan areketleri neticesinde milliy areket veteranı, faal, qırımtatar halqınıñ küreşiniñ efsanesi Veciye hanım Kaşka 82 yaşında vefat etti. Bugün aslında aqiqaten de pek zor ve ağır kün. Veciye Kaşka, Kaşka yaramağan Aqmescitte qırımtatar faallerinen toplaşqanı vaqıt işğalciler olarnı basıp kelgen ve qırımtatar işğal faallerini tutıp, Veciye Kaşkanı da tutmağa istegenler, lâkin o, o yerde yaramadı. İlk yardım arabası çağırılğan soñ onı hastahanege Arabanen alıp ketmege başlağanlar, lâkin yolda Veciye hanımnıñ yüregi dayanalmadı ve o yolda vefat etti. Alınğan soñki malümatlarğa köre, şimdi onı cerrahiy bölükke alıp keteler. Bugün, aytqanım kibi, aqiqaten de tolu ve zor, ağır kün. Ne içün deseñiz, çünki işğalciler şimdi bir çoq vatandaşlarımıznıñ ve qırımtatar Eñ faal qırımtatarlarnıñ evlerinde tintüvlerni keçirmekte. Beş vatandaşımıznıñ evine şimdi bir qaç vaqıt evelsi işğalciler tintüvnen keldiler. Bekir Degermenci, bu 26 fevral davası boyunca qabaatlanğan Ali Mustafa Degermenciniñ babası, Kâzim Ametov, ki o milliy areket iştirakçisi, Asan Çapuh, Yaltadan vatandaşımız, faal ve milliy areket iştirakçilerinden biri. Bunen beraber, çoq faal olğan Elmira hanım Baranova Gaziyevanıñ evine Kefege de işğalciler tintüvnen keldiler ki, şunı qayd etmege ister edim, evde iç kimse yoq edi, olar buna baqmadan onıñ evine kirip, qanunsız areketler ile tintüv yapmağa başlağanlar. Bunen de beraberlikte işğalciler Aqmescitte milliy areket iştirakçisi Kürtseit Abdullayevniñ de evine keldiler. Yani, añlağanıñızğa köre, Beş qırımtatar halqınıñ eñ faal vekillerini bugünde-bugün işğalciler yaqaladı ve ne yazıq ki, olar episi Aqmescitte bir raatlıq qavehanede buluna ediler, Veciye hanım Kaşka ile beraberlikte olarnı anda tuttılar ve olarnı merkezge alıp ketmege başlağanlar. Biz bu meselelerni bugün şimdi musafirlerimiz ile muzakere etecekmiz. Eñ evelâ, elbette ki, milliy areket iştirakçisi, veteranı Veciye hanım Kaşkanı añmağa ister edim ve keliñiz onıñ aqqında rejissörlarımız azırlağan küçük bir leyhanı seyir eteyik. 69 senesi malımı, mülkümü yüklep Qırımda geldim. Gece geldiler, vısılıt ettiler, darma-dağan yaptılar. No, lâkin saqı bir şeyge baqmayıp, qaytıp-qaytıp geldik. Vetan içün geldik. Biz bir yumruq halqmız. Biz bütün dünyada belli olğan halqmız. Biz öyle top olıp geldik, top da kerek yaşamaya bizge bunda. Bütün ömürini milliy areket küreşine bağışlağan ve bütün ömüri devamında rus repressiv maşinası ile küreşken Veciye hanım Kaşka bugün, ne yazıq ki, bu repressiv. maşina tarafından öldürildi dep aytmağa mümkün, çünki aqiqaten de işğalcilerniñ yapqan areketleri bugünde-bugün Veciye hanımnıñ yüregi buña tayanalmadı. Aziz dostlar, biz ile Milliy Meclis reisi Refat Çubarov şimdi ile bağlandı, onıñ izaatını keliñiz diñleyik. Alo. Alo. Refat ağa, selâm aleyküm. Evet, evet, selâm aleyküm. Refat Çoq ağır ağa. kün ama epimize selâm aleyküm. Mence, siz olıp keçken episi adiseler sizge malümdir. Nasıl qıymet kesesiñiz? Şimdi añlaşıldı ki, bu rus işğalcileri milletimizi soñunacek parçalamaq, ezmek içün çeşit türlü böyle sebepler qullandılar, amma birisi bu sebepler olarğa fayda faydalı olmadı. Arqadaşlarımız, hapiste olğan vetandaşlarımız iç bir şeyden qorqmaylar. Milletimiz boysunmadı ve şimdi bu sebepten rus işğalcileri ve dışarıda da qırımtatar milletine bu qadar destek etken sebebinden qırımtatar mevzusı o qadar yüksekke köterildiği sebebinden ve da kendileri Ahtem Çiygoznı ve İlmi Umerovnı azat Laştırmaqqa mecbur olğanı sebebinden şimdi olar qırımtatar milletine yeniden böyle bir repressiyalar ketirmege tırışalar da ve şimdi bugün saba Qırımnıñ çeşit bölgelerinde olğan bu tentüvler ve arqadaşlarımız hapiske alğanlar Bekir Degermenci, Qurseit Abdullayev, Asan Çapuh, Ruslan Trubaç ve Kâzim Ametov, Bularnı şimdi böyle basqın yapmaq ve o qadar milletimize ağırlıq ketirmek içün şimdi yeni bir sebep uydurmağa tırışalar. Dersiñ ki, dersiñ ki, bu bizim vetandaşlarımız ve qırımtatar milliy areketinde faal iştirak eten kişilerimiz, dersiñ ki, bir türk vetandaşından para mecburiy çekip almağa planlaştırmışlar eken. Amma bu FSB tarafından mahsus böyle bir, böyle işte, böyle bir uydurılğan bir planları milletimizi qaralamaq içün, Meclisi qaralamaq içün, biz bileyik neden şimdi bu pis böyle sebeplerni şimdi olar sanaya çıqardıqlarını, deyim ki, Milletimizin böyle birligini yıqtırmaq içün ve vetandaşlarımızı hapiske bıraqmaq içün ve Qırımtatar Milliy Meclisini dünyağa qaralamaq içün Veciye ablamızı, Veciye ablamızın evinde bu basqın yaptıqları vaqıt 82 yaşındaki olğan ablamız çoq ağır oldı, yüregi tutuldı. Haber alğanımıza köre, şimdi vefat etti Veciye ablamız. Arqadaşlarımız telefonlar açalar mecliske. Biz bugün aqşam bazı teklifleri muzakere etecek, amma añladığıma körende çoq arqadaşlarımız böyle isteyler ve böyle teklifteler. Veciye ablamızın cenaze künü hepimiz, kimler Qırımda, cenazege varmağa tırışayıq. Kimler yetişse de, yetişmese de, bütün qırımtatarlar yaşağan yerlerinde, evlerinde qırımtatar milliy bayrağı qara lentalarınen deycegim, Veciye ablamıznıñ cenaze künü, matem künü Qırımda bile, Qırımda ve Ukrainada ve bütün yaşağan qırımtatarlar yerlerinde, evlerinde böyle bir matem künge çevirilsin, çünki Veciye ablamız ve onıñ kibi insanlar milletimizi Qırımğa sürgünlikten qaytarmaq içün o qadar hayat devamında o qadar yapmış ediler ki, ve soñki künü da milletimiz içün çoq bile bilgili ve bütün dünyağa körümli olsun. Rus işğalcileri Veciye ablamızı öldürdiler, ölüme ketirdiler. Biz öylese Veciye ablamızı soñki bu ana toprağımızdaki soñki adımlarını böyle bir ürmetnen Veciye ablamızı ozğarayıq ve Allah milletimizge başına sağlıq bersin, Allah milletimizi qorçalasın. Birlikte olayıq. Refat ağa, siz mında Milliy Meclis reisi olaraq Ukraina devletini temsil etken insanlardan birisiñiz. Bu yerde qıtada Ukraina tarafından, devlet tarafından bir reaktsiya olacağını nasıl tüşünesiñiz ve biz mında ne yapa bilemiz? Olacaqtır, Kanem, olacaqtır. Da baqma, biz hepimiz şimdi haberlerin içinde. Şimdi bütün arqadaşlarımız telefonlarda, Mustafa ağa, men, hepimiz, Ahtem Çiygoz ve Orada Rustem Umerov, Qurultay delegesi, orada Georgiy Lojinskiy, olar da şimdi bu Daniyada Avropa Birliginiñ toplantılarında. Hepimiz şimdi çalışmaların içinde ve elbette er bir yerden reaktsiyalar olacaq, olacaq, elbette. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün. Ümüt etem, yayınlarımızda canlı şekilde körüşermiz. Biz ile telefon vastası ile Qırımtatar Milliy Meclisi reisi Refat Çubarov bağlanğan edi, aziz dostlar. Biz ise bu adiseniñ nasıl yüz bergenini muzakere etmege devam etemiz. Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zair ağa Smedlâyev biz ile Skype vastası ile bağlandı. Alo. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Zair ağa. Bugün biraz printsiplerden ketip, mahsus Bu özüm çıqışım rus tilinde etecem de, neçün degende, bu cinayetler özüñ qabaatını duysınlar ve olarnen beraber olğanları, olarnen beraber işbirlik alğanları da, olar da onı duysın. Öyle olsa, öyle olsa men sualden, bağışlarsız, başlayım. Zair ağa, ne oldı bugün? Ne oldı? Kimniñ evinde keldiler? Ne oldı aslında, umumen tarif etiñiz. Сегодня российскими силовиками была убита ветеран крымско-татарского национального движения Веджие апте Кашка. К ее смерти причастны те силовики, которые разрабатывали эту подлую провокацию, которую назвали якобы выбивание денег там из какого-то турецкого бизнесмена. Этот подонок Альфонс, который уже ограбил ни одного человека, который должен был вернуть эти деньги. Вместо того, чтобы вернуть, ввязался в эту грязную авантюру. Он тоже соучастник этого убийства Веджие апте. И я боюсь другого, что там а сегодня находится в их застенках уже Бекир ağa Дегерменджи, который страдает астмой в тяжелой форме. Он только недавно еще, как говорится, пришел в себя, очухался от той репрессии, которой был подвержен его сын. Угу. Там находится Асан Чапух, Кязим Аметов, Куртсеит Абдулаев, который уже тоже более 60 лет каждому из них. Сегодня на них давят не за то, что они там вымогали из кого-то деньги. Сегодня это делается для того, чтобы запугать крымско-татарских активистов, гражданских активистов, те, которые не молчат о том произволе, который творится в Крыму, те, которые не только в Крыму, не только в социальных сетях, но выезжали и на материк, выезжали на международные площадки и говорили о том беспределе, который творится в отношении крымских татар. Сегодня это вот такой показательный плевок всему международному сообществу. Это ответ российских силовиков на резолюцию ООН для того, чтобы изолировать мир от того произвола, который творится в Крыму, чтобы не допустить того, чтобы люди говорили о тех злодеяниях, которые здесь творятся, для того, чтобы не выезжали на материк, не выезжали в другие страны мира, ни в Брюссель, ни в Гаагу, никуда, чтобы все молча сидели, как бараны здесь. Этого не будет. Zair Я знаю, что Zair ağa, bu nedir öyle olsa, intiqammı? Ahtem Çiygoz, İlmi Umerovnıñ azat etilüvi, Birleşik Milletler Teşkilâtı tarafından Qırım boyunca rezolütsiyanıñ qabul etilüvi bu ve bugün Qırımda yüz bergen adiseler bu Rusiye tarafından intiqam dep tüşünesiñizmi? Ну, это все направлено только на одно. Во-первых, впереди предстоящие выборы президента Российской Федерации. Хотят туда втянуть, хотят туда, чтобы люди со страху побежали и голосовали так, как им прикажут. Если не голосовали, то хотя бы своей явкой на эти избирательные участки способствовали тому, что тем фальсификациям, которые там будут в дальнейшем. Сегодня вот эта провокация, да, под видом того, что производилось вымогательство денег, забрали одних из наиболее активных гражданских активистов в Крыму. Для того, чтобы, опять же, в мире было к ним негативное отношение, сделали вот эту грязную провокацию под видом вымогательства. В советское время тоже было. Не только активистов задерживали по антисоветской пропаганде, но тоже подбрасывали кому денег, кому там еще что-то, кого-то за взятки, кого-то за хищение социалистической собственности. То есть сегодня можно ждать различных провокаций. Мы их, в принципе, видим, когда там к Бауху приходили, под, дважды проводили обыск, на третий раз нашли боеприпасы. Мы видели, когда, скажем, у кого-то находили какую-то запрещенную литературу. Сейчас Zair ağa, поводом mına ворваться в дом к крымско-татарскому активисту может Zair быть ağa, взятый bir daqqa, şimdi biz, toqtañız, bağışlar sözüni bozdım, şimdi biz videonı köremiz, bu mına vatandaşlarımıznı nasıl etip restoranda, yani qavehanede yaqalağanlar, şimdi siz de köresiñizdir. Polğa yatırdılar mına vatandaşlarımıznı, faallerni ve sanki dersiñ bir terroristlerni yaqalağan kibi kireler mına Asan ağa Çapuh yata yerde şimdi. Bekir ağa Degermenci. Bekir ağa Degermenci, mence. Bu Asan ağa Çapuh ve körgenimiz kibi, olar üç vatandaşımız, dört vatandaşımız anda. Bekir ağa Degermen. Zair ağa, mına Bekir ağa Degermencini köremiz, o yaramağan yerde körgenimiz kibi. Zair ağa, olarnı işte qavehanede tutqanlar, soñra evlerinde tintüv keçirmege alıp kettilermi? Olarnı alıp barmadılar tintüv keçirmege, tintüvler olarsız keçirildiler. Malüm olğanı kibi, şimdi Ruslan Trubaçnı da tutalar ya da onı da şimdi alıp ketkenler, evinde tintüv keçirile eken ya da şimdi o qayda? Ruslan Trubaç ömür arqadaşınen avtobusta ketken zamanda olarnı toqtatıp, evlerine alıp kettiler tentüvge. Şimdi nasıl başqa bir malümatlar yoq, tentüv bittimi, bitmedimi, aman adamlar o yerge toplaşa. Mına böyle işte, demek, bu cinayetlikke halqara teşkilâttan asıl da diqqat olmasa, ayırılmasa, bu soñğı zaman basqınlar daa ziyade Qırımda olacaq. Ve bu yerde başta, demek, ana diniy taraftan, ana Meclis tarafından, şimdi Meclis azaları olmağanları da, demek, qabaatlendiler ve yaqalandılar. Zair ağa, mende böyle daa sual peyda ola. Şimdi biz videonı beraberlikte kördik, anda yapılğan bu qanunsız areketlerni ve Elmira hanım Gaziyevanıñ da evinde tintüv keçirile eken dep ayttılar, bu Kefede. O evde yoq edi, o şimdi Kiyevde bizim studiyamızğa şimdi musafir olaraq kelecek. Anda olar asıl da ev, evde kimse olmağanınen kirdiler. Doğrumı? Asıl, asıl da bu qanunğa ters şeyler, aman babası da evinde yoq edi, aman tintüv başlağan vaqtında evge kelse, babasını evge qoymadılar. O sebebinden ne yapacaqlar, ne qoyacaqlar, nasıl silâ tapacaqlar, ya başqa bir şeylerni, özünen ne ketirseler, onı tapa bilerler. Bugünki vaziyette men öyle bir diqqat ayırmaq isterim ki, yarınki, o birisi künü, demek, tintüvler, olarnıñ, olar olacaq, devam olacaq. Ve yaqalamaq içün başqa bir neler, kimge narkotik qoyacaqlar, kimge silâ qoyacaqlar, kimge olmaycaq yasaq olğan kitapçıqlardan, pornografiyadan, tek adamlarğa, demek, adım tüşürmek, netmek. Yazıqlar olsun, mına bu provokatsiyalarğa bizim, ebet, qırımtatar qanı aqqan bir kimseler de qol tutalar. Ve. öz vaqtında milletçün ölmege söz bergen bir kimseler de destekçi olğanlar. Buğa, bu şeylerge men çoq yazıqlanam. Ve añlağanıma köre, siz ayttıñız, men daa bir kere soramağa ister edim, bu Yusuf degen insan, o Veciye Kaşkağa borçlu edi ve vatandaşlarımız bu borcnı qaytarmaq içün beraberlikte toplaştılar, yani toplaştılar degil, bu paranı qaytarmağa istediler, elbette ki, Quvetsiz şekilnen ve bu Yusuf beyniñ FSBnen işbirligi yapqanını tüşünesiñiz, doğrumı? Ebet, bu Alfons ya, ebet, bir adamnı degil, o bir qaç adamnı öyle uyğunsız alğa paranen taşlap aldatıp qaçqan insan. Ve yazıqlar olsun, bugün Oğa destek bergen başqa kimseler bar, men şimdi adlarını aytmayım, aman olar bilsinler, tüşünsinler, Veciye apten can, Veciye apte rahmetli olğan sebebinden olarnıñ qabaatı bar. Olar bunen ömür boyunca yaşasınlar da bilsinler, Veciye apten Alla rahmetinde olsun, soy-aqrabalarğa Alla sabır bersin. Ve inşallah biz Refat ağa aytqan kibi, epimiz tırışarmız bu cenazege qoşulmağa da ve bütün dünyağa bildirmege, qırımtatar bunda bir şey nasıl olsa da biz ep bir toplaşacaqmız, biz ep bir olğan cinayetlik aqqında, milletimizge cinayetlik aqqında aytacaqmız. Çare olğan qadar. Soñ olaraq men daa bu, şimdi siz bu sözlerni aytasıñız da, men er daim bütün qırımtatar faalleri, hususan şimdi yaqalanğan ve tutulğan vatandaşlarımız er daim ayta edi ki, qırımtatarlarnıñ milliy areketinde ve küreşinde sadece silâsız metodlar bar ve biz olarnı er daim qullana edik. Bu alda ki, Vatandaşlarımız şimdi köremiz, nasıl şekilde evlerinde tintüv keçirip ve sanki dersiñ terroristlerni alğan kibi çapıp, yerde yatırıp alalar. Bir çoq vatandaşlarımız ğayıp ola, Ervin İbragimov da tapılmadı ve ondan ğayrı bir çoqları da tapılmadı. Bugünde bugün bu silâsız usullar bizge ne qadar, biz olarnı qullanacaqmız ve sizce bu daa ne qadar devam etecek? Men tekrardan rus tiline keçeyim de. Sizni eşitmeymen, amma siz meni eşitesiñizmi? Ebet, ebet. Eşitesiñiz? Ebet. Naprimer, po otnoşenию k krımskim tatarам проводятся такие aktsiya устрашения, причем даже по маленькому поводу, посмотреть литературу, еще что-то, вызываются спецподразделения, отцепляются кварталы, куча силовиков, все остальное. И в результате абсолютно безоружные люди, которые, у которых есть самое главное оружие – любовь к родине, вера во Всевышнего, э, вера в то, что все это пройдет, эти черные дни. Другое дело, 16 э, э, ноября был обстрелян дом Джафера Аметова из огнестрельного оружия. Того подонка, который этот дом обстрелял, знают. Местные жители сами его нашли. Но никакой спецбатальон туда, никакие вооруженные войска ОМОН не приезжали. К вооруженному человеку никто не приезжал. Он ходит на свободе. Только потому, что он обстрелял дом крымского татарина. В отношении крымских татар поощряются любые преступления. А вот из крымских татар формируется образ преступника, и за то, что он верит в Аллаха, его называют террористом. За то, что он верит в то, что рано или поздно мы будем э, иметь свою национально-территориальную государственность, за это нас называют экстремистами. Это наше неукоснительное, наше неотъемлемое право. Çoq sağ oluñız, Zair ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Biz ile şimdi Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zair ağa Smedlâyev Skype vastası ile bağlanğan edi. Aziz dostlarım, alınğan soñki malümatlarğa köre, şimdi. Er kesni FSB tutulğan bir çoq vatandaşlarımıznı, er olarnı FSB idaresine alıp kete ekenler. Bunen de beraberlikte, aziz dostlarım, alınğan aytılğan malümatlarğa köre, ATR telekanalınıñ general müdiri, müdir muavini şimdi Ukraina Tış işler naziri Pavel Klimkinle laf etken ve şimdi Pavel Klimkin Brüsselde Birleşik Milletlerniñ Teşkilâtında buluna, anda şimdi bu aq bozuvları aqqında tarif etmege devam etecektir. Körgeniñiz kibi, biz şimdi Skype vastası ile daa bir çoq vatandaşlarımız ile bağlanmağa tırışamız. Ve telefon vastalarınen siz de bizim studiyamızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını kösteredir. Bizge telefon açıñız, studiyamızğa musafirler teşrif buyurğanı vaqıt özüñizniñ fikirleriñizni, ifadeleriñizni ve sualleriñizni seslendire bileceksiñiz. Ürmetli dostlarım, aqiqaten de bugün çoq Matem bir kün dep aytmağa mümkün, ağır bir kün. Veciye apte, ramet olsun canına, mekânı cennet olsun. Ve Refat ağanıñ da eñ evelâ, eñ baştan aytqanı kibi, cenaze merasimi ne yerde ve ne vaqıt ötkerilecegini biz yaqınlarda em ATR telekanalınıñ yayınlarında, em de Facebook saifede belli Belli olacaqtır. O sebepten seyretiñiz, diñleñiz ve cenazege barıp er birimiz bu künni ve bu milliy areket veteranı Veciye Kaşkanı añayıq, bu aslında bütün halqımızğa yapılğan büyük bir aqsızlıqtır. Biz ile Qırımdan faal Server ağa Mustafayev bağlandı. Alo. Alo, selâm aleyküm, Sofya. Selâm aleyküm, Server ağa. Soñki malümatlar neden ibaret, şimdi ne ola, tutulğan vatandaşlarımız qayda alıp ketile, malümatlar barmı? Malümat türlü yerlerden türlücesine kele. Birinciden ister edim, inşalla, o Veciye bitamızğa Alla rahmet eylesin, inşalla. Bu büyük bir epimizge ondayın bir Haber işte, bir taraftan ağır, amma başqa taraftan çoqı ketti ve bundan da çoqı ketmesin, endi kelecegi inşallah kerçekten de birlikte beraberlikte azatlıqta olmağa nasip eylesin Allah bütün halqımızğa. Bugünde bugün biz köremiz kerçekten de bek çoq insanlarğa keldiler ve bir şey bu insanlarnı birleştire, bu episi esli başlı insanlar. Men endi añlap olamayım, bu esli adamlardan da, bu mundayın büyük adamlardan da daa ne isteyler? Amma bugünki yapılğan areketler kerçekten de biraz bek acınıqlı körüne. Çünki bazı insanlar asıl evlerinde yoq edi, amma evlerinde tentüvler keçirildi. Ve bu insanlarnı yolda Aqmeçitte tutıp, polğa urıp, şimdi olarnen doproslar keçe. Soñra bazılarına tentüvler olmağan soylarına doprostan soñ evlerine barıp bu tentüvlerni devam etecekler. Amma tentüvler olğan yerlerinde bazı bir dokumentlerin, kompyuter ya da telefonların alıp çıqqanlar, tentüvler yapıp. Qararları ne bolacaq, yani mahkeme nasıl qarar alacaq daa haber yoqtır. Advokatlar işte bulunalar, biraz keççe belkim endi bir şeyler añlaşılır. Siz bu yapılğan areketlerge nasıl qıymet kesesiñiz? Mına şimdi Zair ağa Smedlâyev ayttı ki, bu mında em de halqara arenada Birleşik Milletler Teşkilâtı tarafından alınğan rezolütsiyağa qarşı bir cevap. Siz nasıl tüşünesiñiz ki, bu tutulğan beş vatandaşımız eñ faal vatandaşlarımızdan birileri ediler? Elbette, bunı seçmege olmaz. Bu mutlaqqa tübünde turadır. Bütün bu maqsatlar türlü uydurıla. Köremiz biz, yaqın künlerde Mustafa Mustafayevniñ evinde keçirilgen tintüv oğluna bağlandırdılar resmiy şekilinde. Amma biz bilemiz, tübünde oğlu degil, Mustafa ağa özüdir. Yani bugünki insanlar da, bu kerçekten de faal bir insanlar, tarihte qalğan endi insanlar. Bular ön tarihını yapqan insanlar edi keçkende de, amma Allah öyle nasip eylegen, bugün de olarnıñ adları böyle bir areketçi adlarından çıqmadı ve olar toqtamadı. Olar bizlerge ondayın bir ne berdiler, yol açtılar yaşlarğa degendayın. Ve menimce, ebette, bu halqara teşkilâtlarnıñ areketleri mında neticesi çıqa, mında tübü çıqa ve bu kerçekten de mındaki ükümetke. Nasıl olsa da zıtlarına tiye, zarar ketire ve bu zararnıñ böyle etip halqımıznı çekiştirip, tintüv yapıp çıqaralar, menimce, ya da tübünde de qorquzmaq, toqtasañız er şey biter demek. Amma biz añlamağa kerekmiz, biz toqtasaq, bu areketler toqtasa, yani halqımız toqtadı, halqımız yoq oldı. İnşallah bu olmaz. Sağ oluñız, Server ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Kelecek yayınlarımızda bağlanmağa devam etecekmiz. Biz ile şimdi Bağçasaray şeerinden faal Server ağa Mustafayev bağlanğan edi, aziz dostlarım. Bizim ise yayınımız Zaman informatsion programmasına ayırıla. Men ise soñ olaraq elbette ki aytmağa ister edim ki, Keliñiz şu ğafletten uyanayıq. Uyanayıq, ürmetli dostlarım, ki köremiz bugünde-bugün er birimizni, tüşünmeñiz ki, ayrı şahıslarnı ve sanki dersiñ bir faaliyet yapqan vatandaşlarımıznı bugün repressiya eteler, bugün olarnı qapatalar. Yoq, bugünde-bugün er birimizni şimdi apiske oturtalar, er birimizge qarşı bu aqaret, bu horluq ve bu zulüm yapıla. Bu halqqa berilgen büyük bir Signaldır işğalciler tarafından. Pervasız ve lâqayt olmañız, bugün de bugün iç bir qırımtatarı kifayet altında degil ki, köremiz, bugün yapılğan areketlerde birligimiz de olmalı. Zaman informatsion programmasına soñki malümatlarnı şimdi diñlemege imkânıñız olacaq. Siz ile men Gülsüm Halilova bulunğan edim ve bugün kederli bir kün ve mence matem künü dep ilân etmege kerek, dep ayta Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov, ve aqiqaten de öyledir. Bizden ayırılmañız. 69 senesi malımı, mülkümü yüklep Qırımda geldim. Gece geldiler, gusıl etettiler, darma-dağan yaptılar. No, lâkin saqı bir şeyge baqmayıp, qaytıp-qaytıp geldik. Vetan içün geldik. Biz bir yumruq halqmız. Biz bütün dünyada belli olğan halqmız. Biz öyle top olıp geldik, top da kerek yaşamaya bizge bunda.